Muhammad, podang laloi sininna atakku. Ya, "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim," iyako pura maneng napigau jama-jama sale. Sininna dosae pura maneng napigau, mappangaddi, boto, minung, dan lain-lain sebagainya. "La taqnatu min rahmatillah." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja' lalo napettu rennu." Innallaha sami'un alim. Alhamdulillahillazi khalaqal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin. Illallazina amanu wa amilus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikengke hadirin enrengnge siselleng malebbikengke, alhamdulillah. Syukur tenrigangka mappuji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammase nennia akkamasena Makessiki lalenna yunrang malebbi simata akkatta pada sappai ri tulunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappassalama masellu Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan lil alamin. Bapak Ibu yang saya muliakan, tenriseddi wettue, Pak, Bu, kita sudah berada pada malam ke-19 bulan Ramadan. Alhamdulillah, kita berangkat bulan Ramadan ini dengan modal iman. Insya Allah, mudah-mudahan kita akan meraih bulan Ramadan ini, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "La'allakum tattaqun," yaitu takwa. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala, "La'alla," Bapak Ibu yang saya muliakan, nakkeda anre gurutta panritae, de'tu nasininna to mole uleng Ramalang nalolongeng maneng riasengnge takwa, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi, de'na sininna to mole Ramalang, dia akan finish dengan predikat takwa. Sininna tomatoa malebbikengki hadere. Iyappai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawasiakangngi tellu passaleng, Pak. Ketika kita insya Allah meraih yang namanya takwa di bulan Ramadan ini, Wasiat pertamana Nabitta, nakkeda Nabitta, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Pakanjaki laloi teppe'ta kinro-kinroki monro. Ketika kita sudah meraih yang namanya takwa, Bapak Ibu yang saya muliakan, di bulan Ramadan ini, nakkeda Puang Allah Ta'ala, pakanjaki laloi teppe'ta kinro-kinroki monro. Aja'na uleng Ramalammi bai yonroi mateppe'. 11 uleng mangoloe taddenna taccidi-cidi teppe'e. Aja' nailalemmi bang masigie rape' teppe'e. Tapi massuki pole masigie maddunu taccidi-cidi teppe'e. Iyampe nakkeda Nabitta, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Kega je yaseng takwa, Bapak Ibu yang saya muliakan? Ternyata takwa itu berasal dari akar kata bahasa Arab wikaya. Yasengnge wikaya, Pak Bu, nalawa-lawaiki pole mappigau jae. Jadi wedding tu yukkuru matu aleta, ko pura uleng Ramalang, berhasil tidaknya kita meraih yang namanya takwa. Pekkogi cara mukkuru aleta, Pak Bu? Iyako engka jama-jama melo tapigau jama-jama sala, naparoteski pole laleng, anu maja iyatu, de' nawedding mupigau, maka itulah yang namanya kita sudah meraih takwa. Tapi ko engka jama-jama manessa anu sala ipigau, de' nasesuai agamae, Na de'gaga protes dari dalam, berarti taddenna'i teppe'ta, Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda anre gurutta panritae, meskipun pengertian takwa itu segi bahasa adalah wikaya, Tapi de'na menutup kemungkinan, Pak, Bu. Ya, 11 bulan yang akan datang, makkeda de'na ro kapang nappigau ja. Tidak menutup kemungkinan. Yang namanya manusia biasa, engka-engkana tu tassala, Pak, Bu. Engka-engkana tu sala kedo lima, engka-engkana tu sala akkaje. Tapi orang yang bertakwa, meraih takwa, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Orang bertakwa ketika melakukan kesalahan, ketika melakukan dosa, segera istighfar dan taubat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana bedakangngi antara Nabi Adam, Pak, Bu, dengan iblis. Nabi Adam juga pernah melakukan kesalahan. Ri wettunna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala taqraba hazihi syajara fatakuna minaz zalimin." Adam, aja lalo mureppe iya taneng-tanengnge siba benemu, uppanna-uppanna mureppe, fatakuna minaz zalimin, muga bawang alemu. Tapi jangankan mendekati, Pak, nanre laloi buana Nabi Adam. Tapi begitu Nabi Adam menyadari kesalahan yang tadi dia lakukan, de' napaja istighfar dan taubat. Dalam riwayat, kurang lebih 100 taung Nabi Adam, Pak, Bu, de' nengka nacenga menre yase langie, nataro siri ri olona Puang Allah Ta'ala. De' napaja istighfar dan taubat. Diabadikan doanya dalam Al-Quran, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Eh Puang, engkaki gau bawangngi aleta. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna," uppanna-uppanna de' taddampengiki Puang, de' tamaseki, "lanakunanna minal khasirin." Manessani rugi matu asri munri. Inilah doa yang selalu dipanjatkan Nabi Adam kurang lebih 100 tahun. Lalu diterima taubatnya, Pak. Iblis juga melakukan kesalahan. Tapi ketika iblis melakukan kesalahan, dia bangga. Ketika Allah berfirman, ya, isuro sujud ri olona Nabi Adam sebagai sujud penghormatan. Nakkeda iblis, "A asjudu liman khalaqta tinan." Eh Puang, manengka tasuroka sujud penghormatan ri olona ata pole ri tana yabbua. "Wa khalaqtani minan nar," saya ini tercipta dari api. Saya lebih mulia daripada Adam. Maka Allah melaknat iblis, "Innaka rajim," tapi dengan bangganya iblis, "Ya Rabb, utarimani laknata, tapi billauka ridi, pinjamkan saya umur yang panjang." Makanya iblis itu, Pak, Bu, adalah penamaan, pattellareng werengngi ri Puang Allah Ta'ala. Mereka berasal daripada bangsa jin yang durhaka. Ketika diterima doanya iblis, makanya para bangsa jin itu umurnya panjang-panjang. Malampe maneng umuruna, Pak. Ya, dalam satu buku yang diceritakan, yang ditulis oleh Daud Isa, Dialog dengan Jin Muslim. Jin Muslim ini menceritakan bahwa jin karim Rasulullah, pendampingna Nabitta, wettunna tuo Nabitta, masih hidup sampai sekarang. Jadi malampe maneng umuruna iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya iblis ketika dia sombongnya setelah dilaknat, Allah memberikan gelar iblis. Kenapa iblis dikatakan iblis? Ternyata iblis itu, Pak, Bu, suatu penamaan gelar yang diberikan dari kata ablasa, yublisu, iblisan. Iblis itu artinya hamba yang putus asa. Ata pettu rennu. Nigi-nigi pettu rennu dari segi kondisinya, apapun yang dia alami, maka sesungguhnya dia masuk ke dalam golongan iblis. Karena iblis itu adalah berarti hamba yang putus asa. Iyapi nakkeda Puang Allah Ta'ala Quran malebbina, "Qul ya ibadiyallazina asrafu la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Muhammad, podang lalo sininna atakku. Ya, "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim," iya ko pura maneng napigau jama-jama sale. Sininna dosae pura maneng napigau, mappangaddi, boto, minu, dan lain-lain sebagainya. La taqnatu min rahmatillah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, aja lalo napettu rennu, tette itu natajeng Puang Allah Ta'ala toba'na. Sepanjang nasa Nabitta di dalam hadis, malam yugargir, de' panenre galagae ri tegerroe, dalam arti belum menghadapi yang namanya sakaratul maut. Tette itu nataja Puang Allah Ta'ala toba tapabbu. Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Nasaba Puang Allah Ta'ala maraja tarima dampa na maraja makkamase ri atanna. Inilah perbedaan antara iblis dengan Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi orang yang bertakwa, de' namakkeda de' naro kapang nabuat atassalang, pa bisa jadi melakukan kesalahan. Tapi orang yang bertakwa, begitu melakukan kesalahan, wasari'u ila maghfirah. Bersegera dia istighfar dan taubat di hadapan Allah. Iyana wasiat pertamana Nabitta, kaitannya bahwa ketika kita sudah meraih namanya takwa di bulan Ramadan ini, ittaqillaha haitsuma kunta. Taparake madeceng ni Pak Bu, kenro-kenroki monro. Dua wasiatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda Nabitta, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Yang namanya orang yang bertakwa, Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika dia melakukan kesalahan, tidak cukup dengan hanya istighfar dan taubat, tapi dia mengikutkan kebaikan dari perbuatan buruk yang pernah dia lakukan. Napacciori deceng iyaro jama-jama salai pura napigau. Wa atbi'is sayyi'atal hasanah, tujuanna aga? Nakkeda Nabitta, tamhuha, weddingngi nasussui iyaro jama-jama salai pura ipigau. Iyampai para sahabat, Bapak Ibu yang saya muliakan, di dalam bulan Ramadan ini berlomba-lomba melakukan kebaikan. Nasaba napahangngi najeppui, wedding jaji 11 uleng labae pura mappigau atassalang, dia pernah melakukan kesalahan, pernah melakukan dosa, disadari atau tidak, maka bulan Ramadan ini tempat meraih untuk memperbanyak amalan-amalan. Nah, wedding tutupi kesalahan yang telah lalu kita lakukan, Pak. Ibadah yang sering lakukan para sahabat di bulan Ramadan, Pak, untuk memperbanyak amalannya, yaitu khatmul Quran. Senantiasa mengkhatam, turi napatemma Al-Quran. Para sahabat berlomba-lomba menamatkan Al-Quran di bulan Ramadan. Begitu semangatnya sahabat, ada sahabat hanya satu minggu dia sudah khatam satu kali. Umar bin Khattab, setiap minggu dia mengkhatam Al-Qurannya. Abi Talha, setiap malam Jumat dia mengkhatam Al-Qurannya, lalu dipanggil anak cucunya untuk didoakan. Sampai Nabi begitu bersemangatnya sahabat mengkhatam Al-Quran di bulan Ramadan, Pak. Sampai Nabi pernah mengatakan, "Iyako de'pa namakanja bacamu, de'pa namakanja pahammu ri Akorangnge, aja mupatemma'i Korammu kurang dari 3 hari." Nigi-nigi patemma'i Koranna kurang dari 3 hari, ko de'pa namakanja bacana, de'pa namakanja pahanna, wedding jaji nabaca repe mani Akorangnge. Atau de' nabaca Korangnge, natirumi. Sama ketu tu biasa mangaji, samanna natirumi Korangnge kada tammani sijus. Iya. Tapi anre gurutta dalam riwayat Imam Asy-Syafi'i, Pak, karena pengetahuannya tentang Al-Quran sudah mendalam, pemahamannya tentang Al-Quran sudah mendalam. Dalam riwayat anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, ketika bulan Ramadan, dia mampu mengkhatam Al-Quran 60 kali selama bulan Ramadan. Dengan perhitungan, iyatu pale ko malengngoi baca Koranna te, Pak Bu, 15 menne siddi juz. Ko malengngoi baca Korang. Tapi ko marekkai baca Korangnge, sijuz, siddi ja de' namelo temma. Iko marekka baca Korangnge. Makanya anre gurutta Imam Syafi'i dia sudah kali-kali. 15 menit 1 juz, 1 jam 4 juz, 2 jam 8 juz. Dia membutuhkan waktu 7 jam 30 menit temma Koran. Dia membutuhkan waktu di bulan Ramadan, sehari semalam 15 jam membaca Al-Quran, temmai kedua. Jadi asirami jang napake anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, iyatona napake matinro, iyatona napake manre, iyatona napake mabbaca, iyatona napake mappagguru. Hanya 9 jam, 15 jam dia pergunakan khatmul Quran sebanyak dua kali. Iya mpai nulle patemma 60-na, 60-na temma Koranna ri lalenna uleng Ramalang. Iyaro ko makanja pahangnge, Pak. Magi namaladda anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, nalalu ladda napatamma Quranna di bulan Ramadan sampai 60 kali. Ternyata pura memang pe nahitung anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, Pak, Bu. Ya. Iyatu akorangnge ko isaliwenna uleng Ramalang ibaca de'ga wejenne, siddimi appalang. Dengan air wudu kita mendapat 10 pahala. Tapi tahukah kita, ketika Al-Quran dibacakan di dalam bulan Ramadan, yusabu sab'ina, satu huruf kita mendapatkan 70 pahala. Iya, 70 pahala satu huruf. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Satu huruf 70 pahala. Makanya pura nala sarang ri gurutta Imam Syafi'i, narekeng hurufuna Korangnge, mappamula huruf ba pada bismillah di awal surah Al-Fatihah sampai huruf sin pada akhir surah An-Nas. Ternyata hurufuna tu Korangnge, Pak, Bu, 1.027.000. Jadi kongka de' namateppa, tolong ahitung pengang. Iyampi mateppa bawanna. De'ga mana pura uhitung napaja Ramalang. 1.027.000. Jadi kalau kita baca di luar bulan Ramadan tanpa wudu, 1.027.000 saja pahala kita. Iya ko ibacai dengan wudu, kita mendapatkan 10.270.000. Tapi kalau kita membaca, mengkhatam satu kali Al-Quran di bulan Ramadan, kita mendapatkan 71.850.000. Satu kali khatam. Jaji de' tu pale namariga, Pak, Bu. Irekeng amalae ko makanja moi tujuangnge untuk motivasi kita. Cuma engkami biasa siji sallatta narekeng amala nasala kali-kali. Engka nengka jamaah hijja ko tana Mekka, ya. Iya nalo masigie turi bawa kalkulator itu malebbae. Pada pattimba gabai. Iya napolesi massempajang narekeng si na kalkulator si amalana. Itane ko masiswai Pak Haji aga je maladda tarekeng. Nakkada ukalkulator ya amalaku na. Asa makkeda Nabitta ciceng massempajang ko Masjidil Haram 100.000, betul. Ciceng ko Madinah 1.000, betul. Ekke 40 kanasa ko Madinah, 40 kali 1.000, 40.000 amalakku ko Madinah. Di luar salat-salat sunat. Ditambah di Masjidil Haram, siaga ni eganna bere jamaku, 100.000, 100.000, 100.000, pura sinakali, nakali, nakali mosi. Nakkeda ita je, de nalai noloe amalakku okko Masjidil Haram massempajang. Aga nasama denganna kali-kalitta Pak Haji, nakkeda, iyana umurukku 60 taung. Iyako Nabitta wacinrole 3 taung mani jataku. Urekengngi sempajakku ko kampongnge 3 taung, berejama ciddi, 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 ciceng mama berejama Masjidil Haram, natutupini 3 taung. Aga nasama denganna kali-kalitta, nakkedana, iyana matu ko lisuka toddangangi, pensiunna massempajang. Oh, iyana pe kali-kali napake kongka hajjie, pole Makka nacia massempajang. Kali-kali cerru, sale sama denganna. Cocok kali-kalie, tapi sale sama dengan melo pappada pegawai pensiun. Pensiunna matu 3 taung ko polisuka kampongnge, purani ujama maneng ko Masjidil Haram. Sale kali-kalina Bapak Ibu yang saya muliakan. Begitu sahabat memotivasi dirinya, Pak, sampai dia menghitung huruf Al-Quran dengan pahalanya. Kedua, amalan yang diperbanyak para sahabat di bulan Ramadan, qiyamul lail. Qiyamul lail, Pak. Memang tu Nabitta di awal bulan Ramadan, tellumpenni no ko masigi, arua rakanna nala. Magi na arua rakanna nala, Pak, Bu? Siap tanari umma'na. Iya. Tapi ko lisui Nabitta bolana, engka pura sahabat yaseng Huzaifah, nacinna Nabitta. Melo mite sempajanna Nabitta kokki bolana, nasaba kokki masigi arua mi rakanna. Begitu dia sampai di rumahnya, de nissengngi Nabitta kada engka siddi sahabat macinrolo ko monrina menjadi makmum. Namanya Huzaifah. Inilah yang menceritakan. Purana buat takabbir Nabitta rakaat pertama dia baca surah Al-Fatihah, dilanjutkan dengan surah Al-Baqarah. Temmai surah Al-Baqarah, naseng Huzaifah melo ni roko Nabitta, dia lanjut di rakaat pertama surah Ali Imran. Mattiling Huzaifah. Temma surah Ali Imran, naseng Huzaifah melo ni roko Nabitta, dia lanjut surah An-Nisa. Cau'i Huzaifah pajai. Ayanra dasar anu tapanre makkeda, iyako malampe ladde bacana Pu Imang, cerroko, purani tojo, purani tudang, namalasa-lasaki, pajaiwi. Ya, ko de tulle, aja tapassakang aleta. Inilah Huzaifah, Bapak, de nulle matili mita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ko bolana Nabitta qiyamul lailnya de gaga mulle padai. Dalam riwayat, iyapa napajai massempajang tengnga benni Nabitta, engkapi Bilal tette pintunna, melo bangun ko masigie, mappapaja Nabitta qiyamul lail. Iyampai Pangulutta Umar bin Khattab berijtihad. Makkeda iya ko sempajanna Nabitta ko masigie dua rakanna, idi umma'na Nabitta, de napada bacata ko massempajangi Nabitta, de napada paringerratta ko massempajangi Nabitta. Makanya Umar bin Khattab berijtihad, natambai sempajang tarawih 20 rakanna. Zamannya Umar bin Abdul Aziz, napahang makkeda sempajanna Pangulutta Umar de napada sempajatta. Paringerranna Umar de napada paringerratta. Bacana Umar de napada bacata. Maka Umar bin Abdul Aziz natambai sempajang tarawihna pada masa pemerintahannya 36 rakaat. Maka raka cere 36 rakaat lettu makkoke, ciddinna manipu imam monro masigi. Isalai maneng ko makmum. Untung makkeda anre kita pandita kembali ke 20 yang mau, bisa delapan rakaat, tapi jangan pernah tidak ditambah di rumahnya, karena malam bulan Ramadan adalah malam-malam di mana kita bisa meraih keberkahan. Bapak Ibu yang saya muliakan, bisa menutupi kesalahan kita 11 bulan yang lalu, engka kamma pale pura jama, jama-jama salah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Terakhir, sininna tomatoa malebbikkeng hadir, wasiat yang ketiga. Nakkeda Nabitta, "Wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan." Pakanjaki bateta siolong-polong padatta rupa tau. Magi nasuroki Nabitta, Pak Bu, ipakanjaki batewe siolong-polong padatta rupa tau? Aja amma amalan yang kita raih di bulan Ramadan ini. Amala baca Koratta, amala sempajatta, amala passidekkata, amalan-amalan lain kita, amalan zikir, tania idi nikmati matu asri munri. Ini yang dikhawatirkan baginda Rasulullah. Tania gamma idi manyameng-nyamengi matu amalata. Iya penakana Nabitta, "Wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin," pakanjaki bateta siolong-polong, nasaba engka tu nengka matu wettu, engka pe tau bangkerro nasa Nabitta, Pak. Ketika sudah ditimbang amalnya, iya penakana Nabitta, "Atadrauna man huwal muflis?" Semoga niga tau bangkerro. Nakkeda sahabat itu, "Degaga waramparanna ya Rasulullah." Nakkeda Nabitta, "Tania, man jaa bi yaumil qiyamati bi amalin salih." Nigi-nigi tau mega amalana matti asere munri, pura itimbang amalana ipatirimayang, siladda bawe amalana, yasengngi mega amalana, Pak Bu, mega pi persoalanna padanna rupa tau. Siselle siji sellanna tuntui, "Ya Rab, puraka nakalasiangnge, kega wettu iya wettue?" Malaika, alai decenna sipulang palettereng itu pura nakalasiang. Mega mopa tuntui. Nakkeda Nabitta, nakkeda Puang Allah, malaika, "Ya Rab, mega mopa tuntui cappu amala decenna." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Alai ja'na to pura nakalasiang. Nazalimi, mupalettereng itu kalasiangnge. Hadza huwal muflis." Iyana to bangkarroe. Oleh itu sebab itu, na, sininna tomatoa malebbikkeng hadir, tellu wasiatna Nabitta ye bisa kita implementasikan dalam kehidupan sehari-hari kita di bulan Ramadan, di bulan-bulan yang lain. Ittaqillah haitsuma kunta, parakai lalo teppe'ta ko engka talolongeng ri uleng Ramalangnge. Yang kedua, perbanyak amal-amal ibadah kita di bulan Ramadan ini supaya dia tutupi kesalahan kita yang pernah kita lakukan. Tapi yang terpenting, pakanjaki bateta siolong-polong padatta rupa tau, sarekkoammengngi inikmati amalata matu ri asere munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nassibage-bage tauwe, sehingga kita tidak, apa namanya, merasakan amal yang pernah kita lakukan. Sekira Bapak Ibu yang saya muliakan, inilah tiga wasiat. Mudah-mudahan kita mampu implementasikan dalam kehidupan sehari-hari, sehingga kita bisa keluar di bulan Ramadan ini sesuai yang dinyatakan oleh Rasulullah, "Kayaumi waladathu ummuhu," pada narekko ijaji pertama kita keluar di bulan Ramadan ini dalam keadaan suci bersih, insya Allah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.